Ơ Adai amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi Khua hla hơdơr kơ bruă Yêsu Khua añ čar tơnap. Ta pơđŏk hră hiăp Adai hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 22, mă mơ̆ng glông 14 truh 56. Lơ̆m truh mông laih, Yêsu Khua dŏ ƀơi grê ƀơ̆ng huă tŏm ƀing đar nao. Ñu laĭ kơ gơñu: Kâo ăt hor kiăng kơ ƀơ̆ng Paskha anai tŏm gih hlâo kơ Kâo añ djai tơnap. Kơyua dah Kâo laĭ kơ gih, Kâo ƀu ƀơ̆ng Paskha dơ̆ng tah, tơl truh pơ gơ̆ jing giŏng amăng dêh čar Pơtao Adai. Laih anŭn Yêsu Khua mă mơtil tơpai, Ñu bơni hăng laĭ: Gih mă bĕ anai hăng kơmpha tơdruă gih. Kơyua dah Kâo laĭ kơ gih, mơ̆ng anai pơ anăp, Kâo ƀu mơñum dơ̆ng tah ia boh kơƀâo tơl truh pơ dêh čar Pơtao Adai rai. Laih dơ̆ng Ñu mă ƀañ tơpŭng hăng bơni, pĕ pơmpha brơi kơ gơñu hăng laĭ: Anai drơi Kâo pô jao brơi yua kơ ƀing gih. Ƀing gih ngă bĕ anai đah mơ̆ hơdơr kơ Kâo. Hăng mơtil laih ƀơ̆ng huă, tui anŭn mơ̆n Ñu laĭ: Anai mơtil bruă kol kă phrâo amăng drah Kâo tuh yua kơ ƀing gih. Samơ̆ anai tơngan pô jao ba Kâo dŏ mơ̆n ƀơi kơƀang tŏm Kâo. Yua kơ Ană Mơnuih amra nao tui anŏ pơsit laih, samơ̆ abaih kơ pô anŭn pô jao ba Ñu. Lơ̆m anŭn gơñu pơphun tơña tơdruă kiăng kơ thâo hlơi pô amăng ƀing gơñu či ngă tơlơi anŭn. Jing hmâo mơ̆n tơlơi pơpơgăl tơdruă kiăng kơ thâo hlơi pô prŏng hloh amăng ƀing gơñu. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing pơtao khul ană čar ngă khua ƀơi gơñu, hăng ƀing pô apăn bruă ƀơi gơñu pơanăn mă ƀing pô djru. Samơ̆ gih ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Biă dah hlơi prŏng hloh amăng ƀing gih, jing bĕ kar pô čơđai hloh, hăng pô git gai jing bĕ kar pô ngă na. Kơyua dah hlơi prŏng hloh, pô dŏ ƀơi grê ƀơ̆ng huă, ƀôdah pô ngă na, ƀu djơ̆ pô dŏ ƀơi grê ôh hă? Biă dah Kâo, Kâo dŏ tŏng krah ƀing gih kar pô ngă na. Gih ƀing pô dŏ tŏm Kâo nanao amăng tơlơi lông. Anŭn Kâo pơsit brơi dêh čar Pơtao Adai kơ ƀing gih, kar Ama pơsit brơi laih kơ Kâo, kiăng kơ gih mơñum ƀơ̆ng kơƀang Kâo amăng dêh čar Kâo, hăng gih amra dŏ ƀơi grê đah mơ̆ phat kơđi kơ 12 kơnung djuai Israel. Simôn, anai Satan tŭ mă ih, kiăng kơ tơpơi hơdơi ih kar adai. Samơ̆ Kâo iâu laĭ brơi laih kơ ih, kiăng kơ pran ih đaŏ gưt huăi lê̆ ôh. Hăng lơ̆m ih wơ̆t glaĭ laih, ih pơkơjăp bĕ ƀing adơi ayŏng ih. Samơ̆ Pêtrô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, kâo pơprăp nao tŏm ih, dŏ mơnă tŭ, djai tŭ. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Ơ Pêtrô, Kâo laĭ kơ ih, hrơi anai mơnŭ ka ƀu tơjŏ ôh, tơl ih hơngah ƀu thâo Kâo tlâo wơ̆t. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Lơ̆m Kâo pơđar gih nao ƀu hmâo djă ba prăk kăk, kơdŭng, tơkhŏ, gih kơƀah hơgĕt hơgĕt mơ̆? Gơñu laĭ: Ơ, ơ. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Samơ̆ ră anai hlơi hmâo prăk kăk, djă bĕ, hmâo kơdŭng tui anŭn mơ̆n, tŏm đao thŏng, đao dơ̆ng. Hlơi ƀu hmâo, sĭ bĕ abăn sŏng amăng blơi bĕ ha sa. Kơyua dah Kâo laĭ kơ gih, tơlơi čih laih anai amra jing giŏng ƀơi Kâo: Arăng yap Ñu tŏm ƀing mơnuih ƀrưh. Anŭn tơlơi laĭ boh tơhnal kơ Kâo giŏng laih. Gơñu laĭ: Ơ Khua, djơ̆ ƀơi anai hmâo dua ƀĕ đao. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anŭn bĕ. Laih tơbiă Yêsu Khua nao pơ čư̆ phun Ôliu tui hăng juăt tui nao tŏm gơñu. Ƀơi anŭn Yêsu Khua gơñu iâu laĭ bĕ kiăng kơ huăi lê̆ amăng tơlơi lông. Laih anŭn Yêsu Khua nao ataih mơ̆ng gơñu hăng rơwang arăng glŏm boh pơtâo. Ñu tŏ tơŭt iâu laĭ tui anai: Ơ Ama, tơdah Ih kiăng, mă hĭ pơtil anai mơ̆ng Kâo. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơlơi Kâo kiăng, biă dah brơi jing tơlơi Ih kiăng. Sa čô yang mơ̆ng adai pơƀuh kơ Yêsu Khua hăng pơđĭ pran ñu pơngŏt či tloh pran. Ñu iâu kơwưh pơsăn hơtai hloh dơ̆ng ia hiao ñu kar tơyâo drah lê̆ ƀơi lŏn. Laih iâu laĭ, gơñu tơgŭ nao pơ ƀing juăt tui. Yêsu Khua ƀuh gơñu glăk pĭt yua kơ hơning pơngŏt. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih pĭt? Tơgŭ bĕ, iâu laĭ bĕ kiăng kơ huăi mŭt amăng tơlơi lông. Kơplah Yêsu Khua dŏ pơhiăp, anai sa khul mơnuih rai, pô anăn Yuđa, sa čô amăng ƀing 12, nao hlâo kơ gơñu. Ñu tơki nao jĕ Yêsu Khua kơčŭm ñu, samơ̆ laĭ kơ ñu: Ơ Yuđa, ih čŭm đah mơ̆ jao ba Ană Mơnuih hă? Ƀuh anŏ čih jing, ƀing pô dŏ jum dar Yêsu Khua laĭ: Ơ Khua, gơmơi mă đao hơmăt hŏ? Hăng sa čô amăng khul gơñu hơmăt djơ̆ sa čô ding kơna pô hơduah prŏng, koh tloh hĭ tơngia hơnuă. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Lui djơ̆ anŭn bĕ. Hăng tĕk djơ̆ tơngia pô anŭn, Yêsu Khua pơgrăng ñu. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing khua hơduah, ƀing pô khua tơhan wai sang hơduah hăng khul ƀing tha, ƀing pô rai pơ ñu: Kar hăng ngă sa čô pô dŏp gưp hă? Ƀing gih mơ̆ tơbiă rai tŏm đao tŏm gai? Rĭm hrơi kâo dŏ tŏm ƀing gih amăng sang hơduah, gih ƀu hơdơ̆r tơngan mă kâo ôh, samơ̆ anai yơh mông ƀing gih hăng kơdrưh kơnăm mơmŏt. Mă Yêsu Khua gơñu ba nao pơ sang pô hơduah prŏng. Pêtrô tui Yêsu Khua mơ̆ng ataih. Arăng pơtŏ apui tŏng krah lŏn sang hăng ding dŏ hrŏm. Pêtrô ding dŏ tŏng krah ƀing anŭn. Sa čô ƀing ding kơna dra ƀuh Pêtrô dŏ jĕ apui hăng pơñen ñu hăng laĭ: Čơkơi anai dŏ tŏm pô anŭn mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai sĭt mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Yêsu Khua Ană Ama Adai ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah ta anai kiăng kơ pơklaih tơlơi soh sat ană mơnuih ta. Yua kơ tơlơi soh sat ană mơnuih ta, ñu pơtrŭn ñu pô khĭn djai ƀơi kyâo bơrơkal. Amăng bruă ñu añ kơ tơnap. Anŭn yơh, djŏp mơnuih, djŏp tơlơi soh sat ană mơnuih ta jing ƀuh rơđah yơh. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip mơnuih ta, ta đaŏ kơ Yêsu Khua anŭn ta kiăng kơ ta thâo črang glaĭ dơ̆ng ta hlơi. Pơpă ta dŏ amăng tơlơi tơnap Yêsu Khua anai yơh. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, kiăng kơ ta thâo. Sa čô ană đaŏ kiăng kơ thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, ta hơdip hiam ƀơi, đah mơgup găl ƀơi anăp Khua Yang Adai. Rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep kiăng kơ iâu laĭ brơi kơ ta rĭm hrơi rĭm mông nanao. Rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.